Ahile, phai sunga i sopi u nau hichan aphatai. Ahile, eiho Lamka bazar sunga i sopin hichan atoh tai, hichan dinmun hitauve, eihon jong bol u te, iti uva. Akidal ahile, ahomsa kitoh chu. Hiche pa chu thu na lentah khat akigot nau plan chu. Okay. Hello, nilhah pha, nam mite ho. Tun lhah phat na hi kahin houpi ding ahile, Pu Kelvin Khongsai, eimi film director jong ahin, chule tu chunga boina toh kisai a jong, hoitah a panla khat ahin na. Ama toh kahung kihou hon ding hi, thu chom chom kahin seikhom hon ding ahin, achaichan na ngai uvin o. Nilhah pha, director pu. Nilhah pha. Na dam dam u hinam o? Ka dam dam. Na, Pathen. Nang toh kihou ding hi, lha ni lha thum masanga pat kana tup hita a. Frontline a na um ji le, na office a la na um man ji lou na. Tuni lha chu. Phat lam. Alou thei lou tia kahin call jeng ahin. Ipi thupi jong chu ahipon na, sir pa. Alangkhat a tu chung gal nei ihiuvin. Nangho media line a Covid a hong. Media line a lhai nahi vang uva chu. Jila cha dalha hitia chu frontline a naga pan jeng jiu khop pachat lou thei nahipouvin. Chomkhat kipachatna thu kahin seinom jeh a chu kahin call ahi. Inge, nangho deisah le pachat thei dinga chu pan kila ahile na. Kei pan kipapi ve. Ahile, director pu, tukum chu boi masanga chu project jat jat jong nanei ding ahin na. Nang hi neokhat self introduce kiti le, nahe jong um ding, nahe lou jong um ding ahin. Iti kum a pat na chu a film lang media line a hi nana lut pan ham ti pa chu achom lam a gasei temo. Achom lam tah a gasei ding a chu kei jong chu, eihe hon, eihe lou ho ba chun, eihet lou ding na, hichu kabol katohsa ho chu kamin a ahe mai mai jong um ding, kamel mu kha lou. Hoiya um ham, hoiya cheng ham jong eihet lou mai thei. Kei hi, tua hi, Lamka, Chingkangphai ahi na, um kahi e. Ka film kahung lunglutna chu kum sotpi ana che. Kahin toh patna chu ahile 2014 kum a hi shooting kahin pat, hiche kum a hi lungtu, kou kit theilou kahin bol e. Kahin bol in, hiche kum a chun shooting kabol in, editing kabol in, release jong hiche kum mama chu kachai. Hijouvin jong project khat kabol kit in na, 2015 kum a. Lungtup Molso kabol in. Henge. Hiche jong hi releasing kana bol in, ahin, hiche lunggel ding bang in, a premiere show ho, na kibol thei bang, hichu eiho chun hi, na, nang jong. Achu theater kinei lou, khosung khat, veng sung khat a kap ding, bol ding iti le, na film chu kilungsetna a ham, ahilou le gospel a ham, keiho kho ho le, keiho haosa upa ho hin, gospel film tailou, khosung le veng sung a kakapsah pouve ti hin. Hiche ti a chu genthei ana kithoh na. Ahi keiho Kufida langa hi, keihon development planning kanei pau chu theater nei ding. Hichu kana nga le tu gal toh hin in lap dan le. Hitia hi um dan ahi. Hiche jou kit in khat bol kit in kum 20 na. Hiche jong hi gal in eilap dan in shooting chu akichai in. Editing hi akichai ti ding hiche jong hi. Iti le kilhadoh, iti le sodoh dam vet thei dam kihepoi na. Dinmun chomcha kaga ti chu he lhangpi a. Kipa me, nangho umna leikai Thingkangphai area la khu isopiu Meitei Christian hong tamtah na cheng in na. Hiche ho chu boi hung kipat dinga chu ipi ti tauvem ahilou le, nodoh a um hitauvem, amaho le amaho nolou a jam u ham ti pa hi min ahet nom jeh a chu na pu. Neokhat alhangpi hung sei temo. Meitei ho dinmun chu Thingkangphai Meitei Christian ho. Hiche hi kei het le mudoh lai hin na. Hiche phai, hilai hi eiho ihung boi u, Lamka sung hung boi, phai sung hung boi ahi, aboi chu eihon ihet u chu. Ahivang phone, WhatsApp ho dunga hi boina hi, ichan apham tia hi mipi hi alunggel uma anei soh kei chu. Ahivang ahi, athil umdan hi pa hi kavet na hile, Thingkangphai khosunga cheng Meitei aum ho hi, insah inlhang ngen a kicheng chu. Ahile boi ahung kipat masanga hi kilhohdoh u chu. Hiche hi thu um e ti vang hin na. Ginmo. Ye chu, boi ahung kipat phai sung ahung boi hilai, ahung boi ahi. Ahung boi boi chu Assam Rifle ho hung lhai lut jing. Gari an tol lut uva, an gat uva na. Ahung lhoh doh jeng u. Ahile, phai sunga i sopi u in a hichan a phatai. Ahile, eiho Lamka bazar sunga i sopin hichan a tu tai, hichan dinmun hi tave, eihon jong bol u ti, i ti uva. Akidal ahile, ahom sa kitu u chu. Hichu pa chu thu na lentah khat akigot nau plan chu. Okay. Aum dan chu, na het lou vang uva chu, ijakai thu na kipe son hita chu, All Manipur a Meitei chate chu na. Ahivanga chu, Di dan. Koima chalong vang na la lou na, thisan naisan na so lou, khosunga. Kiso lou. Koima cha jong aina kitu man lou. Koima cha khut jong kilha lou na. Lamka a dinga hichan gei a, eihon jong aina lou ha lou te, min bon hitai sopi a bol thei chan gei a toh thei a le ta, khosung mi jong hin, lunggel a kinin, chuteng le, hichi boi sunga chu, volunteer, ama, ama, akigel lha le, nam angailut jeh a hung kipedoh mipi gollhang, upa, naolhang, tampi kisuto chu. Chu hi, agam aleikai na, amaho pao a kimang le. Ahi achot jeng uva Meitei in le lou chu hal ding ati jeng u chu na. Chu amaho hunga jong chu, keiho jong ka um u chu. Ahile ka vetsui u chu. Ajole in le lou pa chu ama, ama in chu hetkhenna nei pouvin te tia keihon ka um u na. Ahile hiche va jong ahom sa ngen bou chu. In le lou ho hung kihal masanga jam chai u ta chu mo chu. Oh. Enge kipa me neo khat. Thingkangphai Meitei ho chu ipi dinga khat jong kithat man lou ham tia hi min apuna um jia chu nang clarification nan bol ahin. Kipa mama jengin. Hitia chu amaho thu na kipe masa uva, agu a na kilhoh doh chai u hitai na. Ti pa chu mipi hon het ding ka dei in. Chule thu chom ga kisei kit le pu, nang jong hi social mi khat mong mong kiti le, iha public a dinga kipe khat mong mong na hin. Boi hung kipat na pat na hi ichan a, ji le cha insung mi dalha. Gam le nam a dinga na ga kon doh kha am ahilou le, na ga thil mu ho frontline a kiti jeng le. Ichan a i kivaipoh dan u na ga mudoh um am frontline langa pang ho hi hen nang na chapang ho hi jong le. Frontline langa chu ga kisei le i panlah dan chu nam ngailut jeh a chu kipang ahin na. Thengtah a sei ding. Insunga jong chu kei jong chu ji le cha nei kahi in. Ateng le insung dinmun pa chu i vet na hile kei le ka insung bou kingailut thu a na hinkho bou chu. Ale, tua hi Meitei le Kuki kidou hita chu. Hiche pa chu, ken ka insung sanga chu, ka nam chu ka gel khoh a. Ka ngaito khoh ngai chu. Ka nam hina chu ama nai le kei ka hi nai phi phachom nan ti pa chu kei lunggel chu na. A chu, hiche boi masang chet nau chu nao ka nei u chu. Ka cha ka nao jong ka don man lou chu na. Boi ahung hi a pat a chu thei chan a, pan thei chan a kipang kilhai hi chu. Ka genthei na ho, ka tu ho get chu. Atam atam chu. Keiho frontline a chu Pathen jal a chu tuni chan a Pathen in ei dinpiu le Pathen in ei panpiu hi ti chu na. I het nu chu la. Hia chu taona ho, ijakai nampi insung mi pan jeh a hi gei kilhung ahin. Hia chu eiho chu atheng theng a sei ding a chu galmun a chu i kineppi diu le i kisunpi diu. Eiho hina i bol doh imacha um lou chu. Adih tah chu sei ding. Pathen in ei dinpi lou le na. Ichan i lhun diu ong. Thal la kinei lou, achang la kinei lou na. Kei ka lungnatna atam atam hi ka sei nom lou thu in na. Henga, henga. Boina khat na hung mai le, i het nu adang organization. Kiloikhomna. Hichi chu, hichi chu, hichi chu. Kisem be, kisem be, tohdoh be hel chu. Adih mong mong a. Tu chunga jong i boina hi. Galmun a ahinkho phal ka loi ka pai te hi a. Na. I u i nao hi a. Thu tamtah mang lou ding i bil i kolam ho hi. Anatna na chu tu i dinmun ho hi ga vet le. Nam kingailut dan chu. Atheng tah in sei nge. Tua jong hi ipi, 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 A to Z in kisei hih jongle, i kiloikhom nau hi, Kuki te, i nei uvam i chung bah jam kai lou le, inpi i nei ho, i het soh kei chu na. Engemaw chu kipei thei nan kipei in tin amaho het ding a chu boina ve ta jong. Tu dinmun a chu, keihon galmun a ka gel u chu, in langa ho ka boipi lou piu thengsel a, Meitei te hung chu lutsah lou ding, i mi thasah lou ding, i in i lou halsah lou ding. Hichu chu hichu. A kigel lhahna kini. Kei thingam a ka pan lou ahile, gal chu jona um lou ding ti pa chu. Keiho ka topic masa ai ma chu, chuti i hung kom le, in langa ho boina chu i vet nai le. Imacha lou chu boina ho chun, i ja ut na, i cho dinmun chu. Chuta le, ka ga tip nom kit le, ina het jong ina het diu. Ja jong ja diu ahi tan. Ka ga sei nom chu. Pohnat um tah chu. Taona lama jong i lhasam pouve na. I hat uve. Neh le chah jong aphai tiu ting. Gal a chu akidei thupi pen chu ipi ham. Meithal chu, meichang chu me. Nikhat firing akitoh le umlou. Meichang bei ta. Na. Ale insung a sum kidong. Nampi mina. Ahilou le gampam a ho foreign a hon kithopina hung ho chu. Relief seh seh a na. Sum i suhmang diu. Galmun a, gal toh a, meichang in akap kha ho jan na sum i chai diu hitam. Ahilou le transport bolna, sil le chen neh le chah chu. Henge alutna ajahnau chu dih soh kei chu. Na. Ahin ken ka dei chu. I muna chung uva chu lakh 10 i mu ka chu kit. Lakh 2 man to chu ipi ham. Galmun a hon angaichat chu meichang chu. Na. I chu ngai chu. Tua hi meithal keihon ka kichoh u. Achang jong keihon ka kichoh u. Firing khat vei ka to a kichai le meichang hung tha vo ti lou. Umlou, umlou. Ki pohnat um tah chu. Ka lunghang a kei loi le pai ho a chu. Kei jong lamkai khat kahi chu na, volunteer a chu. Kei in ka ga loi ka hui chapang phabep um chu. Ale, alung u neo ji ta chu. Ale tua meichang hi jat kinei ta, mi hi bang si chu ipi tin, i pan diu. Pan thei thei na. I chia kichai ka kin pai ho to ka kihouto in na. An tha diu. Hung lut de hi tai, lung neo hi ne. Miu jong adim se ne ka ti. Ken amaho athua ka lungmon chu. Ahivang asunga umlou chu. Hitabang dinmun chu. Kipa mong mong e, neokhat na lunggel ho le na deilou ho le na deisah ho thu nan seilhah jeh in. Tuna bang na kichal kit le, mi hi tamtah hi gollhang a tamjo hi training jou hi tan na. Hiche training hin jou ho hi lamkai hon iti lamdol a panmun ahop peu ham ahilou le. Hitia chu akhoh dungjui a na sol le leu ham, ahilou le akhop teng le anom nom pa kinung le ahilou le gamdang a jam ti ho ha, um sau sau tan na. Gamdang a hung doh ahilou le lamkai ho toh kihetto na um talou. Asei le la sum le pai lhahsam jeh, meichang meilou lhahsam jeh ngen ahin. Lungkham um tah vang chu ahi thouvin. Chapang hijat training jou alungoi behseh kiti le kipah tah a pang jing jeng a thom kim heu heu tan na. Kei jong tu tha kiven tin, ahilou le mi um chan kiven tin, kibol dan anop lou le ka hai de tai ti um sau sau tan hi chu ipi ti ham. Ipi lamdol a semphat thei ham. Che semphat na di hi ken jong ka sei a jong hi thei lou na. Ken jong het jong ka het dih lou. En kei ngaidan chu. Kei ngaidan chu ga sei leng na. Ipi ti le volunteer chapang ho chu mong jou lam. Henge lamkai hon training ape chu. Kigotna chu um hina chu ipi hi le khosung hin tin, volunteer hin tin, i nam sung uva pasal kahi ti jouse hi training jo teitei ding. Ti hi, hi a na. I chennau i jousea hi, i mi i sa, aboina mun dallut ding, panna dinga chu mi kisutuh u chu. Mi hi nam ngailu atam atam chu tua hi. Tengse jong, volunteer a pang dinga kigel a kigu. Ahile chu athanom ho le panla ho ipi ti hung thaset thei a ipi ti. Ada thei henge dan le mol chu um tu la na. Galmun a i um teng le dan chu mihing bon chu ahinkho phala akingap lhah thei, akingap lhah thei le na. Henge. Dan le mol ding chu imacha lou pi chu ajosan koi ta. Ipi ti thaset thei ham chi pa chu. Thutah pa chun vaihop lou ji ham na. Khat um chu kei jong chu kahinkho ka it lou chu na. Ka gam ka nam a dinga chu. Ka dam sunga hi. Kap thei chan ka kap ding, pan thei chan ka pan ding, ka gam, ka go ka ven ding ta, kei jong ka kipeh doh chu. Ahile ka kipehna pa chu, ka panlah dingna pa a chu, tong nge ka tia, ka kipat doh a chu. Ahile hiche ka chena lampi a chu, ka jet ka vei a chu, ei tuh ding. Ei man kit ding aum le chu, na. Huijeh a chu, chu jeh chu hung hi dem ti chu, ken ka gel dan. Ajeh chu tua hi, atamjo in min volunteer in agel chu, ei jong thi ding, amaho jong thi ding. Hichun, i thisan in gam achoh dei bou ve ti chu keiho topic chu na. Ahile, hichu chu hi a tua hi lamkai dang dang hon asei le. Thi jong leu kan lou, hing jong leu kan lou, central government dinga chu map sutdoh le jihdoh, semdoh ahitai atiu chu na. Ahile hichu jong hi approve kimu deh lou pi chu. I mit na vet thei a ga kimu jong hilou pi chu. Akam seng uva sei chu kitahsan jeng na. Hitabang hi thu jong kita. Khu chu chu ahi thotho le. I gam u hi ven tho ding. Ei jong ding. Center in hita chu lolhinna dinga chu thil ima asuhtoh uva gam lekha eisempeh chai le lamkai ho sei ngai de kiti chu. Okay. Ipi le? Chu atah hung dam, ajo hung hi dam kihelou na, i vet diu. Pa me chen na ga sei chu akiche mama jeng in. Hitu hin, nang media leader khat kiting le, sot pi tah film lang, media, video, album, marriage program jong nang hi, nana ha lhai lheh jeng in. Tu chung hi, ichan ham khat a hi, nang jong, na business kiti le, na sum holna lang pang a, atoh kha ding ka tahsan in na. Ahilou le, itobang a na kimancha ham, nangma personal family, ti chu film bol mi, album bol mi nahi jing in. Ichan ham khat hi media lang hi min, aha dem mama jeng uvin film album bol ho, kana khat le ni um jing je hin na. Ahilou le lasa ho. Ahilou le lasa ho, film bol ho chu um ngah ngah sah jeng di ham. Abol thei thei in bol jeng di ham ti pa, neo khat hin hil chen te mo. Ti kei ngaidan a hin na. Gal chu i nei uvin, i boina ve hi jong le, kei ngaidan pa hi, gal kap hon akap ma, front line a pang a, ami asa ho hi, sum le pai akihol theina ding, noma Pathen akihou theina ding, noma bu a oiva a, aneh theina ding ahi, front line a in genthei tah a pan kila chu na. Amaho lunggim u ngai lou pi, sum hol theina hol ding, taona mang thei in taona man ding. Ama business line a chu a in chen a kisem ding, nampi in sum angaichatna, neh angaichatna a chu tu angai le tuna ding a chu la u ngai kati. Adih e. A chu ga te to a kitham jong chu na. I behseh lou chu. Ahile hilanga ga te to a mi jouse tham a, ga te to a langa i kibol uva. Ahile hilanga ho chu kem jong kem lou. Kal jong kal lou. Ti tabang khat dinmun chu ki thotho in. Hia chu i bol theina jouse henge. Kilom lou tah a thil chu um chu la YouTube ma ho bang min. A video ahin kap mo ahilou le ama in YouTube khat, channel khat a run hi chu. Ama chu sum le pai kamu kha le tu dinmun a he tin abol thei in bol ta ve ta, bol ding ma. Hiche a hi mi het i hung hi diu bou. Atheng tah a chu na kilom lou tah a, i galmi khat i bolna ho. Chu vang chu dihlou na. Ahilou le duty sunga kilom lou tah a thil kibol. Ahilou le kikaptona mun a kilom lou tah a thil um ho. Min nampi kipal theina a, lampi ahin sem theina ho chu bol lou ding. Kipa me. Adang adang la vang chu pha kasa, se kasa poi na. Lamkai pu. Kei jong a video, a henge program them condolence them phat phat thu phat lai ji kibol chu. A gal mun a ei jong ki um ta chu. Ahile tu chan a jong chu um chu. A keiho a kap hon ka kap a boi hon ka boi u. Ka sei theng theng a sei da nang kom a kisei mai le. Tuni chan a jong ka boi chu. Ka insung mi hilanga ka um teng le. Na chate adam poi. Ipi ti dam. Neh jong tu hapta bou ka ne ta ipi ti dam ta. Ai thei thei nan. Insa in langa thum thei thei nan na kithum in la. Pharmacy a chu na bat thei le na ban la. Kei ka hung kile teng le. Lamkai hon. Lung ahin gel thei a. Na boi behseh ta anchang eipe am ahilou le sum eipe am na. Chuteng le chun lampi khat gel ta um thei lou le kei hapta khat tabang ka hung kisol le chuteng le ken sum long ka ti sa thei thei nan kisa tante ka ti chu. Hichu chan gei chu kitoh chu ka gel kom ji teng le in le lou det lou ahilou le agenthei cha cha hi na. Front line a ka pan ham ka het lou. Tang ka gel ji. Choi ka sei lou pi tuni chan a na. Hichan gei a insung hahsatna kitoh chu. Koiman eihetpi lou. Nikhat chang anchang beh khat i kipe lou pi. Ahivang ken jong ka hahsai neipe uvin ka ti lou pi. Kei ken hita chu ka sei le. Ka chapang ho le. Ka nam miten ipi a eimu dam na ka ti chu. Adih, adih. Ken chu hin. Hichan gei a chu pan ka lou he. Kipa me. Keiho he agenthei ka hi ve. Ka he mong mong ve. Tu chunga koima nomsa nom lou ahin adih a, nangho area langa kona chi hong chu. Kisei jeng la mi phajou lou ngen, niseh a kihol thu ngen nang jong camera neo chan na ya tia sum na lo mai mai hin na, lim ho na kap, video ho na kap tia, 1000 2000. Na neh hol na jong aboi thim tan. Ipi hile, tu changa Kuki Zo tia i kiminsah uva, vannoi in athah be a hin he no va. Gal hin kop, hin kap khom na uva hi, Kuki Zo kikah a boina neo cha cha um jin na. Hiche pa hi ipi ti na gel lam nang, eiho sung mitmo jia hiche ho hi hung gingdoh ji ham ti lang pang. Neo khat ga sei chen te mo pu chom lam in, sir. Chia chom lam a ga sei ding a chu Toumun houlim pa hin thil asuhset e ka ti. Thil a tu lut ho la tong ho in na. Boina kihe lou pi a. Kei nang ti um lou gal mun a kon het na. Kolbu khat a um jong le ka he bou uva chang khat chang ni a ka kihou. Bu jong chu khot khat um le kihou a ka ne um. Khat mei chang a kichai jong le ka kihou a ka kap khom. Kihon i nam sung u hi i khen tumna um in kivet dan. Kihon imacha che lang chu kai. Network chu hoi mo che se. Na ho hin. Ama ho. I cho. In mun a ho hin. Cha ho te ra ga tu ho mun le. Hung kihoulim diu. Ama ngaitona thu ase. Ale khat in khat ngaiton. Cho in mai khen na. Thu helou. A field a um ho chun. I kito le kito. Tua koimacha boi lou pi a lam khat na na. I boina diu jong um lou pi. I tup mu khat. I doi u khat u chu. Kei het do lai na. Kipa me. I chin tin. Tamtah sei go jong le hen. Phone a i kihou ahi jeh in na lunggel tabang a. Dih chan a nin share jeh in ka kipah mama jeng in. A ve ho jong. Thanop diu ka tahsan in. Phat kit lha kit jong le, ajat jat hung kihou jing diu hin na, lamkai pu. Nang jong hitia family vek kol a, hahsatah front line a na ga pan ham ham ji, na hung kile teng le hitia chu bol thei thei na bol a insung na va ahi, ka hin he mama jeng in. Ipi hile, hichan chun hi sau hitin i kihou non na pu. Henge, henge. Sau tah sei di kiti jong le na lunggel khatvei na sei a pat a, akihe jeng in na. Min amat doh ding hin na maiso a pat a, na lunggel a tamtah sei ding na nei. Enge sambu chi nga kan mat na kan si ya na. Enge, enge. Ken tu hi sa pat to na damsel uvin nang na. Ole, kipa man no damsel.